E faatalofa i le mamalu tele o le sota atunuu o lo o faapena ona maimoa mai le tatou polokalame. Ae alo mai o se tautua ma le auaunaga nei a lau Samoa Entertainment o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, e toatasi se alii leoleo po o se malu o le Malo ua faamalolo nei i lona faia lea o ni gaoioiga le alofa na ia fesootai ai ma faailoa i le aiga o lea o le a agai atu le osofaiga a leoleo e faatatau i le tulaga o fualaau faasaina. O se auiliiliga lenei o lenei tala e pei ona saunoa ai le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith i le feiloaiga ma le vasega o Tusitala i le afiafi nei. Tapena foi, leaga o le soifua o leoleo lea e risky. Na ona faamalolo ananei le isi leoleo i le mea lea o le nofo ma tau le liki le rate na ou faatonuina nei le Komesina o Leoleo faamalolo. Tagata faapea, e tatau ona ave e taloka ma faafalepuipui. Tatou la ia lea e tau leaga ai le Matagaluega, o le liki o osofaiga a leoleo lea e o. Faafefea la pe ana liki ae o atu leoleo faasaga mai le tagata lea pe a faapea e malosi. O le okiga tagatagata le mea. E le fair. Uma ona ou fai Komesina nei, fai po o le a le fuafuaga, faamalolo pe charge pe ave e loka po o le a se mea e fai. Leaga e leaga ai le Matagaluega. E danger, e le lelei, e lamatia ai le soifua o leoleo. E vaai atu leoleo ua le maua atu le target na avatu. Ae tasi lea tagata, tasi lea ulu faitotoa lea na o atu, ae o atu ua sola. Ae maua le tala, na vili atu le leoleo e tau le, vili atu le leoleo e tau o lea o le a alu atu le osofaiga. Ou te talitonu la, o le a foi la tau faamama le Matagaluega o Leoleo latou ia. Ma ua uma ona ou faatonuina le Komesina o Leoleo e silasila totoa lelei, e le saogalemu ai le ofisa, e lamatia ai le soifua o latou e o e faa... Na outou iloa, o le a le mea na tupu i nai isi leoleo lea ia Peniamina lea na uma nei? O le a le faataitaiga o le mea lena? E alu atu si tama la ua faatali mai tagata. Same thing. Mea la lea o le kaliki faapenei e le malu faaiuga a leoleo e fai. Ona e a le ituaiga mea lea. E o atu lava la ua sauni mai le tagata la i o ma le mea e faalalo ai, tulou lava. E fai ai lea o saofaiga i leoleo lea e o atu. E, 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 e danger. E le lelei. Mai le Faamasinoga Maualuga i lenei vaiaso, ua tuuina mai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e tauala mai i le Afioga a Satiu Simativa Perese o ia o le Faamasino Sili, ua faaleaogaina ai e le Faamasinoga le talosaga a le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata le HRPP lea na tuuina atu i luma o le Faamasinoga ina ia faaaogaina loa le Vaega 44 o le Tulafono o le Faavae e faaulufale mai ai se tinā e faaatoa ai le pasene o fuainumera e pei ona i ai ia le fonotaga a le Palemene. I le tuuina mai o lea faaiuga ua taua ai, e leai e le o mafai ona faatino lea vaega ma ua teena ai le talosaga na tuuina atu e le HRPP ona o lea ua maea ona faatino le faaiuga a le Faamasinoga Apili Tau Toe Iloilo lea ua faamauina ai seia vagana ua maea tulaga o faiga palota laiti ma tulaga o faamasinoga o tau tagi o faiga palota ona faatoa mafai lea ona laa i le isi laasaga o le faaaogaina loa lea o le avanoa mo le 10% mo le itupa o tinā. I nisi o tatou tala, e ui ina taulamua le Matagaluega o Leoleo i latou faalauiloa ma pokalame i luga o ualesi faasalalau eseese, e leai atu le tulaga o fualaau faasaina, aemaise o lea lava ua savali ma faaeleelea le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, e taulamua i nisi o mafutaga e pei ona agai ai se feiloaiga ma sui o nuu ma sui tamaitai. Ae le gata foi lea o le Matagaluega e pei ona i ai le mafutaga Ekalesia Soofaatasi faapea foi le Matagaluega o Aoga ma nisi o pokalame o lo o taulamua ai foi le Taitai o le atunuu ina ia tutū faatasi e tetee atu i fualaau faasaina. O le taeao nei lea na faailoa ai e le Komesina le Afioga a Leiataua Samuelu Afamasaga e toa-17 nisi na taofia mai e le Matagaluega e Leoleo i ni a latou osofaiga se fitu e mafua mai ona tulaga o fualaau faasaina. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Fiafia e le mamalu o le atunuu o lenei lava vaiaso. aso 16 o Tesema 2025 seia oo i le aso 23 o Tesema. Ia e fitu ia osofaiga sa faatinoina. O osofaiga ia e fitu lea tou te tilotilo ai i mea ia tou te silasila ai. Sa maua mai fale ia, ia e aafia ai ia, ia paipa e ula ai le fualaau faasaina o le aisa, ia o se vaega o aisa, ia o ni maluaga ua uma ona faapulu mo le faatauina, ia aemaise foi ni tino i tupe sa maua. O i latou sa molia i osofaiga ia e fitu, ia e 17, e lua ia tamaitai ae 15 ia teine. Latou uma ia lea ua taofia ia le vaavaaiga a leoleo mo le aso le aso 17 o Fepuali le tausaga fou e valaau ai. Ia mo le silafia mai le aso 9 o Tesema seia paia le aso 23, ua 10 ai ia ia osofaiga a le Matagaluega, ma ua mafai ona molia ai nisi e 44, 35 ni alii ia ma ni tina po o ni tamaitai se toaiva. Ia mo le silafia e le tatou atunuu e le faaitiiti le faaauauina o galuega a leoleo, amata atu lava i le taimi lenei seia paia le tausaga fou, ia mo le taumafai e tafi ese le fualaau faasaina. A alu atu le osofaiga o i latou uma e maua atu i le fale e molia uma lava. A maua atu ai ulugalii, ia e molia uma lava. I latou uma ia o lo o taofia i le taimi lenei. Ia o le tatalo foi i le tatou atunuu, o lo o avanoa le Ofisa o Leoleo, 24 itula e valaau mai ai, ua matou sauni foi ina ia mautinoa aua ne i au le aafia le fualaau faasaina i le tausaga fou. O le faamoemoe o matou, tele nisi sa magalo mai falepuipui lea na toe taofia nei i le vaiaso lenei. Sa tuli o latou faasalaga i fualaau faasaina, ma e le o toe mama i le matou Matagaluega. I nisi o tatou tala, ua faailoa se finagalo faanoanoa o le Afioga Sala o se tasi o tagata palota o le itumalo Faleata 2 i lona faanoanoaga e tusa ai ma le lē talia lea o lana talosaga na talosaga ai pe na apalai ai i le tulaga o Taitaifono ma nisi o avanoa i le tulaga o le fono faavae a le itumalo o Faleata 2. Na ia taua, e le o manino i se tulaga e pei ona faailoa atu ia te ia e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai o lo o agaia le vaaia o le poloketi o le miliona mafuaaga na mafua ai ona teena lana tusi talosaga. E i ai lona manatu e ono fesiligia ia le tulaga o le faamasinoga, peitai ane, o lo o ia talia pea. O le agaga o lona finau ina ia faapena ona maua sona avanoa i le tulaga o le fono faavae a le itumalo o Faleata Numera 2 e tautua ai, ona na ia faailoa e maea le paeaiga na se i mavae atu nei, e leai ma se mea tasi na ia maua i le tulaga o faamanuiaga a le fono faavae a lona itumalo Faleata Numera 2. E le o manino i le tulaga lena po o le a tonu le mafuaaga na ala ai foi ona le ausia pe agavaa o ia i ni faamanuiaga. Ae na ia taua, e manatu, atonu ai o lo o silasila i le tulaga e i ai ona aafiaga tumau, lea e mafua ai ona faavae ia se faaiuga o lo o teena ai o ia. Ae na ia taua ma ia folasia, o lo o ia umia se tasi o failoga maualuga ma se tasi o Universite i totonu o Ausetalia lea sa aotauinaina ai. O lo o ia faatinoina foi le tulaga o lana pisinisi, faatautaia mai lava i lona maota i nā i Vaiusu, lea o faaigoaina o le real estate e mafai ai ona faatino fefaatauaiga o tulaga o fanua ma nisi o aseta. O lena ia taua o lo o finau pea ma ia taumafai pea atonu e i ai se taimi o le a faapena ona tatala ai le tofa ma le tulaga o le faaiuga e pei ona taoto nei o le a maua ai sona avanoa e tautua ai i le fono faavae a lona itumalo Faleata Numera 2. Ma le tatou tala mulimuli, na tulaga ese le tulaga e pei ona i ai le taeao analeila o le toe aso o faiga faatauga e pei ona feagai ai lo tatou atunuu ma faiga faatauga a o lumanai ai le aso a taeao faailogaina o le Kerisimasi le masani ona feagai ai aiga ma malologa soo ai ma tulaga o aso malolo, lea sosoo atu ai i le vaitaimi lava o faaiuga o tausaga po o aso fiafia. Na molimauina le tumutumu o le nofoaga o le taulaga, le toatele o matua o fanau o lo o faapena ona feagai ma faiga faatauga. E ui ina aasa le tulaga o le la ma vaaia foi le poloka o le alatele, ae na molimauina lava le tumutumu o le tatou atunuu i le tulaga e faatino ai faiga faatauga o meaalofa o le Kerisimasi, o feofoofoaiga, ina ia toe fusia ai mafutaga a aiga e le gata foi lea o tulaga e pei ona i ai le tele o mafutaga e pei ona valavala. O le auga ma le feau autu o lenei tausaga e pei ona vaaia i le tele o faalauiloa e pei foi ona saunoa le Afioga i le Taitai o le atunuu i le lana pokalame mulimuli o lenei vaiaso lea na ia taua ai ia avea le Kerisimasi o se vaitau e toe sosoo ai mafutaga ma toe fusia ai aiga i le lagona lava o le mafanafana ma ia maua le loto e tasi ma ia maua le fealofaniga. E ui ina aasa le tulaga le la e pei ona i ai lenei taeao i le taulaga i Apia, ae na faatumulia lava le mamalu o le atunuu e faapena foi se vaaiga na molimauina i le tumutumu o le atunuu i totonu o faletupe e agai atu mo seleni mo le faatinoina o faatauga o ki o le Kerisimasi faapea meaalofa o le Kerisimasi. Ua taualuga le tatou pokalame, ia, e pei ona i ai lenei aso, a o tatou faitau itulā, ia ona o tatou tuvae atu lea i le faamanatuina o le fanau mai o le pepe fou o le Kerisimasi. Ae le i faamaeaina le tatou pokalame, momoli atu le agaga faafetai tele i le mamalu tele o le ta atunuu i so o se tafa o lo o e maimoa mai ai i le tulaga o le auaunaga ma le tautua a lau Samoa Entertainment. Momoli atu foi alofaaga i le Susuga Pepe Lee, O se tasi o paaga a le tatou pokalame o lo o faapena ona maimoa mai Utah i Amerika. Manuia tele le Kerisimasi ma le agai atu i le faafeiloaiga o le tausaga fou. Faapena Samoa, manuia tele lau tapuaiga, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Soifua ma ia manuia.